Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkume ne namai ’ndi keu zie 19 tingkum kum 2024 rimai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ’ndu railangbe tew ze Uttar Pradesh State Gonda District ge ’nzimai tingnai mipui ge gari tiebe accident tew de lei ze sa lei. Zai chige gari tiebe accident tewbe ze Dibrugarh Expressway lei ze cheu ze chibe gu gari dipba ze 12 gene 15 riagumbe pampuime tat ta di ze kedei kangme ’ngkeu di de lei ze sa lei. Zai chibe chang dadege Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath ne du chibe Gonda District Administrationme du ze helak lu ze pebâm ge tat chang lu ze chige kahereume ramme du ze lupat lu ze hospital ge teigut kai ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze chibe gari tiebe accident tewbe Dibrugarh Expressway ze 15904 gari lei ze cheu zai chibe ze Gorakhpur tatbe hi ge kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari kakeleube patbe ze hegî ’nchat 3 ze minute 30 aigumbe hi ge kakeleube ze pat de lei ze cheu zai chuna chige gari tiebe accident tewbe gene mina hang medaime penui keringbe ze ’ngga chang de lei ze cheu zai mina hang ’ngkai sone du kieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chuna rei kechangbe du chige rescue ze tew kam mak re lei ze cheu zai rescue ze tew tat lamui lei ze sa lei. North East Assam State Dima Hasao District ge naikum tingkum kum 2024 keriekeu ge North Cachar Hills Autonomous Council gu election ze bam de lei. Zai election bambe ge ze Somkor constituency gene independent candidate ne dui zai ngamwang da kagene chunage chibepeu Herojit Ziding kacheubepeu MAC ze Guwahati gene BJP ze join tew gai de lei ze sa lei, ’nzimai tingnai mipui ge. Jharkhand State gu Chief Minister Hemant Soren gu governmentme ne Madhya Africa ge Jharkhand Stateme ramme mâtâtew ze bamme kau pelak ze bamme du ze lupat ra hangge centre authorityme du ze helak lu ze penui du ze chige bam ramme ze lupat ra hangge sam ze kekiambe sam ze du peichang gai de lei ze sa lei. Gujarat State ge Chandipura virus kacheube ne chuna rei kechangbe henapoine mina hang 15me penui keringbe je ’ngga chang de lei ze cheu ze mina hang 27 sone du kieme chuna rei kechangbe du chibe herarit ne ’nra ze hereuki ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe herarit sia kakesangbe Chandipura virus henapoine tingkum kum 1 gene kum 15 lungki kau henapoine du attack tew kangkibe herarit ze aibe Rajasthan State ge du la tat de lei ze sa lei. Zai chuna Rajasthan State benai Gujarat State ge aibe herarit Chandipura virus la tat dibe changge Indiaram kedei ge pebâm kecham kechambe bam ge health agencyme du chunage alert ge lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Gujarat State kane heki pelane 8500 zai ziemmename 47,000me ge du ze screening ze du tew gai de lei ze sa lei. Aibe herarit ze peranchi dibe ziegene Indiaram kedei gu capital Delhi ge Excise Departmentme ne elan kedibe tew gai de lei ze sa lei. Chunane kunta kak 24 hezau gu dukan ge hezau ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe kunta kak 24 hezau gu dukan ge hezau ngau rabe ze ’ngkau ge lau dezaine Indira Gandhi International Airport ge ze chunane kunta kak 24 hezau ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze mâti mak ze hezau ze du online gene anui order tew lu ze delivery di du tewchu zi gu de lei ze kacheu de lei. Swiggy, Zomato zai chirumak ze BigBasket aibe ramme ge ze anui online gene hezau ze du anui order ze tewdau dui gu de lei ze sa lei mâti mak ze. Indiaram kedei ge chunage henariame ramme du ze employ ngau makbe ziegene penui duang ga kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai Air India gu post pelane 2100 vacancy bambe ge hemziemname chige candidateme helit ra hangge mina 25,000 sone du kieme wang de lei ze cheu zai Mumbai Airport kane ziemmena ki kesang di ze kakleube gum ze pat ti de lei ze kacheu de lei. Zai Mumbai Airport ge ze aibe Air India gu vacancy pelane 2100 gu order gu post hanggene interview ze bam ku lei ze sa lei. Chuna ting ge cyber crime, peranchi kesang zai chirumak ze fraud tew ra kau zai scam tew ra kau ramme, ziemmena ki kesangbe ziegene, haimena mâ nting mi ra hangge, kecheu tau gai dai ra de lei, railangbe ge, anui ze click wangbe ge, keda kedau click tew ma ra de lei, chuna ting ge cyberme ramme offline gene du penui gu link ze langwang gu, zai online gene du link ze langwang gu lei, zai nang chibe lam ge mâ du chî nchi mak kau lei dizai nane, keda kedau click ze tew mak ra de lei, zai pakenabe ge, me gu OTP ze, meramme du share tew mak ra, pakechumbe ge, me gu Aadhaar card keda kedau, alia alia lang mak ra, zai chirumak ze, PAN card ze du lang mak ra, zai unknown number gene phone tew wang lu ze, nang gu bank gu details neube luage, anui mâ du aigumbe ramme ze, meramme du ranglia mak ra de lei, menui chibe kau zai nang kibaume ne, neu wang zai penui ne, kemat wangbe luage nang rangdau di lei, kagene, nang helui chi mak kau zai nang taige, number gabe kau anui kau ramme ne, call tew wang lu ze neube luage, aigumbe me gu bank gu details ze, kecheîne du rang gai ra mak de lei. Zai nang ne aigumbe, kecheîne rang mau rang sui gaime gene, nang gu account ge kechak rangkâng ki du cham du bamme na ze, ngga dau di lei. Chibe ziegene anui haimena cyber crime zai cyber fraud ramme chunage, ki kesangbe ziegene nting mi ra hangge, aibe ziemme mâ ngka gene, haimena ze kecheu tau gai kakdai de lei. Anui haimena hela tebeitewme reine chi ra hangge, zimai ge Uttar Pradesh State Gonda District ge gari tiebe accident tewbibe ziegene, gari tiebe kereu kat gu pampui ze tew helei gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze gari tiebe kena ze du cancel tew ndi de lei ze kacheu de lei. Chige gari tiebe accident tewbibe ziegene, chibe ziegene mimi ge du gari tiebe gene tebeitew ra hangge, kanangme leine chi ra hangge, anui gari gu timing zai gari tiebe mpui ramme ze check tew lu dezaine, gari tebeitew ra hangge, haimena ze chitau gai kakdai de lei. Sikkim State gu keraibe ting minister tew ze mammepeu former minister Kachaipum ze zimai tingnai mikpui ge ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chizangpeu former minister ze hezi sekuine riagumbe gene pa tat kai dibe bam chi mak ze pechu ze peu lak ze bam ku lei ze cheu zai zimai ge Sikkim ge Teesta nggeuki gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chibe former minister pe zi zene RC Poudyal lei ze cheu ze pa ze hezi sekuine gene peu lak ze bamme chang zimai ge Teesta nggeuki gene pe puâ benai pe gu gari ne nchat lu ze chî zai ngaudau de lei ze kacheu de lei. Kedeirei rasam rune mak ze sam petâu dibe ramme details gene chî neime hangge channel kahechibe create tew gai lu dai lu ze lamui lei. Chibe ziegene mimi ge du subscribe tew gai mak zai ngking gai nei zai ningnui ne du chibe channel ge visit tew gai nei lei. Dezai nane Ahuibe Kuame Official gene nangnui search tew lu ze channel du ze subscribe tew dau dui lei kacheube ze chitau gai ze lamui lei. Aibe Zeme mangka channel gene detail ze haimena suge paulia ra hangge peting pehi ze keti tat ti tibe ziegene chibe channel ze kahechibe haimena hangge lat kai dai ze lamui lei. Zai ningnui ne du chige visit tew gai nei lei mane tew dau dui lei kacheube aigene haimena ze chitau gai de lei. Namai ’ndi keu zi 19 tingkum kum 2024 rimai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Zai ’nzimai hegî gu Zeme mangka ze microphone i makbe ziegene voice ze i mak de lei. Zai namai na microphone teita tew mak ze Zeme mangka pau gai de lei. Zai haimena ze kelum de lei.